Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑл республикӑна ертсе пынӑ вӑхӑтра ГЭС тунӑ, трактор заводне ҫӗкленӗ. Леонид Прокопьев пурӑннӑ-тӑк паян 80 ҫул тултарӗччӗ. Каникул вӑхӑтӗнче кану лагерьне Шупашкарта пурӑнакан ачасем валли 5000 ытла путевка уйӑрнӑ. Паян Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунӗ. Ӑна республика правительствинче ӗҫлекенсем те уявлаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хушма суйлавӗ пулать. Паян правительство ҫуртӗнчи ларура кун пирки Александр Цветков пӗлтерчӗ. Суйлав ирттерме йӑлтах хатӗр, терӗ вӑл. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсене, район пухӑвӗсен депутачӗсене палӑртас тӗллевпе 15 кампани иртӗ. Суйлавҫӑсен шучӗ 8000 ытла. Мандатсемшӗн 44 кандидат кӗрешӗ. Вӗсенчен вунпиллӗкӗшӗ «Единая Россия», вуннӑшӗ ЛДПР, тӑваттӑшӗ Коммунистсен партийӗ тӑратнӑ кандидатсем. Тин ҫеҫ йӗркеленнӗ Раҫҫей коммунисчӗсен парти Шупашкар районӗнчи пӗр ял тӑрӑхӗн депутатне суйлама пӗр кандидат сӗннӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 14 ҫын хӑйӗн кандидатурине харпӑр хӑй тӑратнӑ. Мӗн пур суйлав округӗнче икӗ кандидатран кая мар. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑр ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулма вара ултшар ҫын кӑмӑл тунӑ. Ларура Шупашкарти пӑр керменне тӑвасси пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗм ӗҫсен 55 процентне пурнӑҫланӑ. Подрядчик кӑшт ҫеҫ ӗҫ графикӗнчен пӑрӑннӑ. Ҫу уйӑхӗнче йӑлтах вӗҫлеме шантарать вӑл. Ҫитес кунсенче оборудовани вырнаҫтармалла. Пӑр тӑвакан ҫӗнӗ йышши технологипе усӑ курӗҫ унта. Ку объектӑн хакӗ пӗр миллиард ҫурӑпа танлашать. Кӑҫал ӑна валли федераци хыснинчен 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 2015-мӗш ҫул тӗлне 150 миллион пӑхса хунӑ. Бюджет тулашӗнчи укҫапа та усӑ курнӑ. 200 миллион ытла тенкӗлӗх «Газпром» пӗрлешӳ пулӑшу кӳнӗ. Перекет банкӗ вара ҫӑмӑллӑхлӑ кредит пама пултарнӑ. Сергей Мельников министр объекта хута яма укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пулнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗн пуканне Владимир Филиппов йышӑнчӗ. Кун пирки калакан указа республика Пуҫлӑхӗ шӑматкун ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче алӑ пуснӑ. Халиччен вӑл Шупашкарти Ленин районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. Владимир Филиппов строительство техникумӗнче тата Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультетӗнче пӗлӳ илнӗ. Аса илтеретӗп, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Михаил Янковский урӑх ӗҫе куҫнӑ май транспорт министрӗн вырӑнӗ пушаннӑччӗ. Ун тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха Владимир Степанов туса пынӑччӗ. Должноҫри вырӑнпа усӑ курнӑшӑн тата предприниматель ӗҫне саккунсӑр майпа хутшӑннӑшӑн Шупашкар хула администрацийӗн ҫумне Александр Анисимова ҫак статьяпа айӑплаҫҫӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, 2012 ҫулхи чӳк уйӑхӗренпе 2013 ҫулччен хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулнӑ вӑхӑтрах хулари пӗр строительство фирмин ӗҫне хутшӑннӑ. Унӑн учредителӗ вара Анисимовӑн амӑшӗ пулнӑ. Следстви комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, чиновник хӑй вырӑнӗпе усӑ курса фирмӑна ҫӑмӑллӑхсем кӳнӗ. Муниципалитет пурлӑхне Шупашкар варринчи 317 тӑваткал метр лаптӑка пилӗк подъездлӑ нумай хваттерлӗ ҫурт тума панӑ. Подрядчикӑн вара икӗ подъездлӑ ҫурт тума ҫеҫ ирӗк пулнӑ. Уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ, Анисимова ирӗксӗр хӑварнӑ. Унӑн тӗпчев вӑхӑтӗнче пӗр миллион тенкӗ салук хывса ирӗке тухма май пур. Шупашкар администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Александр Анисимов ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен кайнӑ. Ҫулла кашни ача уҫӑ сывлӑшра хӗвел ҫинче хӗртӗнме тата шыва кӗрсе савӑнма ӗмӗтленет. Анчах сывлӑха ҫирӗплетмелли кану лагерьне каяссине ашшӗ-амӑшӗн халех палӑртса хумалла. Путевкӑсем пулаҫҫӗ-и кӑҫал? Шупашкар ачисен ӑҫта канма май пулӗ? Кун пирки хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Тӗп хулара ачасене ҫуллахи каникулта сывлӑхне ҫирӗплетме кайма путевкӑсем илмешкӗн ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен документсем илме пуҫлаҫҫӗ. Заявлени ҫырас тесессӗн ашшӗ-амӑшӗн ача вӗренекен шкула пымалла. Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу паракан центр тата хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗ заявленисем йышӑнмасть. Кашни шкултах куншӑн яваплӑ операторсем пулӗҫ. Путевка илмешкӗн ҫакӑн пек документсем пухмалла. Ашшӗ-амӑшӗн паспорчӗ, ача ҫуралнине ӗнентерекен хут, медицина. страхованийӗн полисӗ тата ачан ашшӗ-амӑшӗн пенси страхованийӗн удостоверенийӗ, урӑхла каласан СНИЛС кирлӗ пулӗ. Ҫавӑн пекех ҫак документсен ксерокопийӗ пулмалла. Заявленисен регистрацине ашшӗ-амӑшӗ Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствин, хула администрацийӗн, вӗрентӳ управленийӗн тата вӗрентӳ учрежденийӗн сайчӗсенче тӗрӗслесех тӑма пултарӗҫ. 21 кун валли путевка хакӗ 11 748 тенкӗ. Ашшӗ-амӑшӗшӗн вӑл чылай йӳнӗрех ларӗ. Кӑҫал Шупашкарта пурӑнакан ачасем валли пурӗ 5761 путевка уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Антон Вовк. Шупашкарти Дзержинский урамӗнчи 31-мӗш ҫурт стени ҫине Леонид Прокопьев ячӗпе асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Патшалӑх тата общество ӗҫченӗ Леонид Прокопьев пурӑннӑ-тӑк паян 80 ҫул тултарӗччӗ. Вӑл Чӑваш АССРӗн Министрсен Канашӗн председателӗ, РСФСРӑн национальноҫсен ӗҫӗсемпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗ пулнӑ. Асӑну хӑмине уҫма Леонид Прокопьевӑн ӗҫтешӗсем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем Леонид Прокопьев республикӑна ертсе пынӑ вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗ ӳсӗмсем пулнине палӑртрӗҫ. Промышленноҫ сулмаклӑ утӑмсемпе аталанма пуҫланӑ. ГЭС трактор заводне ҫӗкленӗ. Демьян Семенов «Коммунизм ялавӗ» хаҫатӑн редакторӗ пулнӑ май Леонид Прокопьевпа час-часах тӗл пулнӑ. Ҫак курнӑҫусенчен ӑшӑ та ырӑ туйӑм ҫеҫ юлнӑ. Вӑл ҫав тери ҫынни ҫирӗпчӗ, ун шӑнӑрӗ лайӑх пулнӑ. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче, мӗнле калас, нихҫан та ҫынна тӳрех кӳрентермен. Вӑл тӗрӗссипе каласассӑн ҫыннӑн пур енне те пӑхма тӑрӑшнӑ. Калаҫнӑ чухне те ҫынпа лӑпкӑн, тимлӗн калаҫнӑ. Литература тата искусство енӗпе Чӑваш патшалӑх премине илме виҫӗ ҫынна тӑратнӑ. Вӗсенчен пӗринпе Алексей Леонтьевпа тата ун ӗҫӗпе Александр Гринӑн чӑвашла куҫарнӑ хайлавӗсемпе хамӑрӑн иртнӗ кӑларӑмсенче паллаштарнӑччӗ. Преми илме тӑратнӑ тепӗр ӑста Владислав Николаев медальер тата ювелир. Унӑн чӑваш йӑли-йӗркипе тунӑ эрешӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ киленчӗ. Владислав Николаев паллӑ ювелир. Хӑй вӑхӑтӗнче унӑн эрешӗсене черет тӑрсах туяннӑ. Кайран вӑл пуҫӗпех геральдикӑпа интересленсе кайнӑ, медальсем тума пуҫланӑ. Орденсемпе медальсене, патшалӑх влаҫӗн паллисене, чӑваш символикин хӑйне евӗрлӗхне шута илсе алӑ вӗҫӗн тунӑ. Геральдика комиссийӗн специалисчӗсем вӗсене пысӑк хак панӑ. Халӗ вара Владиславӑн ҫӗнӗ хобби. Вӑл каллех авалхи эрешӗсем патне таврӑннӑ. Кун пирки темиҫе ҫул шухӑшласа ҫӳренӗ вӑл. Чылай вӑхӑт авалхи сӑварсен историне тӗпченӗ. Кӑвак хуппи кӗтмен ҫӗртен уҫӑлнӑ. Чертежсем тӗлӗкре тӗпленчӗҫ тейӗн. Коллекцие кӗске хушӑра туса пӗтертӗм, тет ӑста. Управ паллисем коллекцин пӗрремӗш пайӗ ҫеҫ. Владислав каланӑ тӑрӑх, хӗрарӑмсем усалтан упракан паллӑсем ҫакма пӑрахнӑ. Ӗлӗк-авал вара ҫак вӑйӑсене шаннӑ, чир-чӗр лекмест, ӑнӑҫу килет тенӗ. Коллекцин тепӗр пайӗ – чӑваш тӗрри евӗр эрешӗсем тата чӗрчун-талисмансем. Вӑл кӗмӗл эрешӗсен пуххи ҫеҫ мар, халӑх историйӗ пирки каласа паракан паха мул пулӗ. Унта амазонка тумӗ те, кӗрӗ. Владислав ун валли хӗҫ-пӑшал тума тытӑннӑ. Пирӗн несӗлсем тимӗр-тӑмӑр ӑстисем пулнӑ, тет ӑста. Ҫакна хӑй ӗҫӗсенче палӑрать те. Эрешсенчи кашни вак тевӗклӗ тӗплӗн ӗҫлет. Владиславпа унӑн икӗ вӗренекен, умра хӗрӳ ӗҫ. Анчах вӑл интереслӗ пуласси куҫ кӗрет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Гаврилова, Елена Гальперина, Евгений Анисимов. Чӑваш Енри ҫамрӑк предприниматель 2014 конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал кӑрлачӑн вунулттӑмӗшӗнче пуҫланнӑ вӑл. Чӑваш Енри шкулсенче вӗренекен ачасем хӑйсен бизнес-проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Енри ҫамрӑк предприниматель 2014 конкурса Чӑваш патшалӑх вӗрентӳ институтӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Конкурса саккӑрмӗш е аслӑрах классенче вӗренекенсем хутшӑнма пултарнӑ. Ҫамрӑксем харпӑр хӑй харпӑр хӑй ӗҫӗ, Чӑваш Ен валли социаллӑ проект тата шкулти предпринимательство номинацисенче тупӑшнӑ. Кашни ачан конкурсӑн ултӑ тапхӑрӗ витӗр тухмалла пулнӑ. Пурнӑҫпа тан пымалла, ҫавӑнпа та ачасене мӗн пӗчӗкренех ӗҫлеме, малашлӑх планӗ тума тата шухӑшлама хӑнӑхтармалла. Ҫак тӗллевпе конкурса ирттернӗ те. Паян пӗтӗм тӗнчипех сывлӑх кунне уявлаҫҫӗ. Республикӑри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем вара ӑна кӑшт маларах канмалли кунсенче паллӑ турӗҫ. Волейболла выляса тупӑшрӗҫ вӗсем. Ӳлӗмрен республикӑра сывлӑх кунне анлӑрах та час-часах ирттерме палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ указа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансене спорта явӑҫтарма ҫӑмӑл-и? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫакнашкал волейбол турнирӗ ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Темиҫе сехет пыракан ларусем хыҫҫӑн Чӑваш Ен чиновникӗсем ӗҫ тумтирне спорт формипе улӑштарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ республикӑри мӗнпур ҫынна сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас тӗллевпе Указ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн район пуҫлӑхӗсен, министрсемпе депутатсен тӗслӗх кӑтартмалла. Малашне сывлӑх тата спорт уявӗсене республикӑра кашни уйӑхрах ирттерме палӑртнӑ. Ҫак кунсенче спорт комплексӗсем тӳлевсӗрех ӗҫлӗҫ. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче вара час-часах ӑмӑртусем ирттерме тӗллев лартнӑ. Республикӑра сывлӑх кунне указа йышӑничченех паллӑ тунӑ. Районсенче спортпа туслашнӑ ҫынсен йышӗ чылай ӳсни те куҫ умӗнчех. Спорт комплексӗсем тӳлевсӗр ӗҫленӗ вӑхӑтра халӑх унтан тухма та пӗлмест иккен. Пирӗн Канаш районӗнче ҫынсем спортпа туслӑ заниматься тӑваҫ. Мана питӗ савӑнтарать хӑйсенме, хӑйсен инициативипе хоккейный коробкӑсем турӗҫ. Дальний Сормӗнче, Шӑркассинче пӗтӗмпе районта ҫичӗ коробка. Вӑл бюджет укҫипе те мар, халӑхсем хӑйсем пуҫтарса ҫак коробкӑсене тӑваҫ. Унта хоккейла выляҫ, ҫулла нумайӑшӗсем футбол выляҫ, чемпионат иртет районта. Ӑмӑртура тӑватӑ ушкӑн вӑй виҫрӗ. Республика Правительствин, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн, Шупашкар хулин администрацийӗн тата Чӑваш Енри хула, район администрацийӗн пӗрлештернӗ командисем пулчӗҫ. Правительство командине ҫитекенни пулмарӗ. Министрсем куҫса ҫӳрекен кубока тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Шупашкар районӗнчи Атайкассинчи шкулта вара сывлӑх кунне ҫеҫ ирттернипе ҫырлахман. Кунта спорт эрни пулнӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑна шкул директорӗнче ӗҫленӗ Владислав Григорьева халалланӑ. 2005-мӗш ҫулта Атайкассинчи вӑтам шкул директорне Владислав Григорьева лартнӑ. Вӑл кунта виҫӗ ҫул ҫеҫ ӗҫленӗ, анчах шкул сӑн-сӑпатне тӗпрен улӑштарма пултарнӑ. Шкулта вӑл ӗҫленӗ чухне пит нумай ремонтсем туса. Вот. Пластиковый кантӑксем лартса спорт, спортзалта хӑй вӑл учитель физкультуры, физкультура ертсе пырса, спортпа питӗ туслӑ пулса. Спортзалта ремонтсем туса, крыша ку шкулта ремонтсем туса. Компьютерсемпе вӑл питӗ, мӗнле калас, современный ҫын пулса, вот, компьютерсене, материально-технический базӑна ылмаштарса яланах тӑрса. Ҫамрӑк вӗрентекен пурнӑҫӗ чире пула ир татӑлнӑ. Сахал мар вӑхӑт иртнӗ пулсан та шкул ачисем кашни ҫул юратнӑ директора асӑнаҫҫӗ. Раз, два, налево, оп! Малтанах ачасем Владислав Григорьевӑн вилтӑпри ҫине кайса ҫӳренӗ. Кӑҫал вара улттӑмӗш хут ун ячӗпе спорт ӑмӑртӑвӗ ирттереҫҫӗ. Эрне хушшинче пӗрремӗш класран пуҫласа вунпӗрмӗш класс таран пур вӗренекен те спорт мероприятийӗсене хутшӑнать. Юлашкинчен шкул ертӳҫисем уйрӑмах палӑрнисене парнесемпе грамотӑсем парнелеҫҫӗ. Класран класа куҫса ҫӳрекен кубок вара пурне те мала тухма хавхалантарать. Пирӗн шкулта нумай соревнованисем иртеҫҫӗ, нумай ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Халӗ, халӗ пирӗн Григорьев Владислав Владиславовичӑн ячӗпе ӑмӑртусем иртрӗҫ. Унта эпӗ каччӑсем хушшинче турник ҫинче, турник ҫинче туртӑнассипе пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Эрнери кашни кун валли ачасем спортӑн пӗр тӗсне суйласа илнӗ. Пӗр кун чупнӑ, тепрехинче теннисла вылянӑ, виҫҫӗмӗш кунхине турник ҫинче туртӑннӑ. Эпӗ хамӑн клеткене ҫӗкленӗ 250 хут. Акӑ халь легкая атлетикӑпа та хутшӑнап эпӗ, чупатӑп. Тата спортпа заниматься тума пӑрахмастӑп-ха халь. Ачасем ҫак спорт эрнине яланах тивӗҫлӗн хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑртусенчи ҫӗнтерӗвӗсемпе вӗсем юратнӑ вӗрентекене Владислав Вячеславовича сума сӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.